Halo guys, hari ini aku mau main Roblox. Banyak yang pengen tutorin ya Roblox. Aduh, apa lagi lah ini rezeki. Lupa. Oke, kita coba main Pitch Tower ya. Empat lama. Kenapa putra aku ini gak mau? Avatarnya bagus. Mau yang ini gak mau. Ya gila tusunya. Kalau ganggu ya ini tak. Sakit banget ini. Wah, susah banget sih tower. Dulu tuh aku suka tower karena aku tuh dulunya tuh suka tower ini, tapi gak suka sekarang karena tower ini tuh nyusahin, tahu nggak ya? Nyusahin. Aku tuh juga benci sama tower ini karena sering banget aku jatuh di tower ini. Soalnya aku sok jago, padahal enggak noob. Noob. Tapi sekarang aku udah jago. Kenapa ada botak di sini? Ini tahu masa kecilku. Biasanya tuh aku main tuh pakai HP jadul, guys. Maksudnya apa ini? HP Oppo nih kalau nggak salah tuh bisa rupiah. Ini towernya kayaknya agak jelek deh, kita ganti ya. Kalau ganti terus towernya karena jelek. Pitch towernya aku nggak terlalu suka Princess Peach ya. Princess Peach